Мәскәүдәге Рәсәй күргәзмә форумында Башкортостан мәгариф системаһы күрһәтелде. Һавымһыгы эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Һәм безнең программабызның кунагы Башкортстан Республиканың Аврора таланттар үстерүдәге укытучысы Рәмил Рәшит улы Кәбиров. Һавымһыгы. Хәерле көн. Рәмил Рәшитович, иң тәүдә Аврора балаларның талантларын үстерүдәге менән таныштырып үтәгез инде. Нисек үстерәһегез талантларда? Балалар таланттары үстерү үдәге Аврора инде 4-нче ел эшләй. Хәзерге вакытка онда 25 мәгариф программаһы үткәрелә. Бөтәһендә әйтеп тормыйм инде. Үзем мин онда авиамодельләр, ракета модельләрен төзү программаһын апарамын. Һәм малайҙар яраткан түңәрәктәрҙең берһе дип әйтергә мөмкин ул мәктәптәрҙә? Әлбиттә. Ул төрле конкурстарда катнашабыз. Быел инде 4 тапкыр Рәсәй кимәлендә 4 тапкырлы чемпиондар булып сыктык. Ничәнче класстан ялеп итәгез укучыларда? 4-нче класстан алып 11-нче класска тиклем. Бүтән класс балалары менән эшләһегезме? Әлбиттә. Шулай итеп, Мәскәүдә һез үзегезнең үҙәкте нисек күрһәттегез, күргәзмәлә тамашасылар килгән тамашасылар нимә күрә ала ине? Бик яхшы күрһәттек. Осталыктарыбызды күп осталык дәресләре булды. Бөтәһе бергә монда бер 14-15 микән осталык дәресләре үткәрелде. Ул марсоходты йөртергә өйрәнделәр. Был инде күптәр өчен фантастика һәм әмма онда ысын барлыкта тимәк йөртә алды балалар. Виртуаль аша, әлбиттә. Коптер менән идара итәргә өйрәнделәр. Шун әлбиттә мин үзем авиамодельләр апардым. Авиамодельләр һәм ракета модельләрен төзергә нисек өйрәттем. Ул балалар гына түгел, онда студентлар да катнашты, улы кешеләр катнаштылар. Улар кинәнис менән катнашты. Әйтегез әле, бына һеҙҙең авиамоделист бүгін, әйтәгә космонавт дигән пленер үткәргәнһегеҙ. Нисегерәк үтте шул турала һөйләһәгеҙ ине? Мин 2 көн буена апардым ошо осталык дәресләрен. Ошо вакыт арасында 240 самолет модельләрен төзеп сыктык. Мунда балалар, студентлар, олы кешеләр дә килде. Бүтән безнең яктагы стенд, безнең күршеләрнең стендлары ошо ара полетная зона дип әйтергә була инде. Самолетлар тик осыгырынлар ошо көндә. Бик күңелле үтте. Балалар өйрәнделәр, нисек самолетты төзергә, нисек уны осырырга, нимә ул центровка була, стангаж, фюзеляж дигән терминдарын таныштылар. Күзләре ялтырап, күңелләре асык, һичшикһез күңелле үтте ошо мероприятие. Ягъни авиамоделирование менән балаларны якындан таныштырдыгыз дип әйтергә мөмкин. Бына һеҙҙең үҙәктә ошо түңәрәк үҙе эшләйме, авиамоделирование түңәрәге? Авроралы мин апарам авиа һәм ракета модельләрен төзү түңәрәген. Балаларман 1-2 ступеньлы ракеталар төзебез, бәләкәй самолеттар модельләрен эшләбез, зур. Хәзерге вакытка, һуңгы вакытта без 4 метрлык самолет төзелдек, 2 моторлы, ул бик еракка осыла. ФПВ менән, камера куяң да бортына, ашкикең да күрәһең инде. Кайда оса, нисек оса икән. 4-нче класстан алып 11-нче класска тиклем балалар йөриләр һәм хатта 5-нче, 4-нче класста укыган балалар ошо самолетты җитез генә итеп йөртә ала инде дип әйтергә була. Бик кызык. Нисек эләгергә һеҙҙең үҙәккә? Аврорага нисек эләгергә? Сайтка инәгеҙ дә, унда яҙылагыҙ. Сайт аша яҙылырға була, мастер-класс аша яҙылырға була. Һәм һәр бер каникулдар, ул көҙгө, яҙғы каникулдар, ҡышҡы каникулдар һайын беҙ үткәрәбеҙ мастер-класстар һәм мәғариф программаларын үткәрәбеҙ төрлө. Мәҫәлән, космос мәғариф программаһын үткәрҙек. Ошо мәғариф программаларында балалар киләләр, төрлө төбәктәрҙән, Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәй төбәктәренән дә киләләр, ҡатнашалар һәм беҙгә яҙылалар. Яҙырға мөмкин шулай итеп.
Һәм ниндидер һайлап алу турдары, ниндидер конкурстар, я булма олимпиадалар үткәрәһегезме? Балаларны һайлап алагызмы? Әле теләгән һәркемде алаһығыҙмы? Һәр теләгән бала Аврораға килә ала. Әйтегеҙ әле, бына һеҙ Мәскәүҙә республика мәғарифын күрһәттегеҙ һәм үҙегеҙ беренсе осталыҡ дәрестәре үткәрҙегеҙ, кешеләр менән эшләнегеҙ. Башҡа төбәктәрҙән, коллегалар менән аралашу мөмкинлеге булдымы? Эйе, бер көн ял бирҙеләр беҙгә. Миңә бер көн ял бирҙеләр. Мин барып килдем Саратовка, Ульяновск, Силәбе, Хамар стендарына барып килдем инде. Уларҙың осталыҡ дәрестәрендә ҡатнашып алдым. Бик күңелле булды. Мәҫәлән, Ульяновск стендтары, улар самолеттың симуляторын күрһәттеләр. Ошонда мин өйрәндем, нисек ысын самолетты нисек күтәрергә һауаға, нисек уны йөрөтөргә һауала, нисек уны ултыртырға. Бик ҡыҙыҡлы булды инде. Тимәк, был тәжрибәләрҙе тиҙҙән үҙебеҙҙә ҡулланаһығыҙ? Әлбиттә, өмөтләнәм, ҡулланырбыҙ тип. Тағы ниндәй тәжрибәләр һеҙҙең айырыуса төбәктәрҙең тәжрибәләре иҫегеҙҙә ҡалды? Силәбе стенды, мәҫәлән, дистанцион аша трактормен йөрөтөргә өйрәтте бөтөн халыҡ инде. Бөтөн теләгән халыҡ тракторды йөрөтөргә өйрәнде инде дистанцион аша. Улар ысын трактор уларҙың полигонда, Силәбе өлкәһендә тора, а улар Мәскәүҙә дистанцион аша ошо трактормен йөрөтөргә идара итергә өйрәнделәр инде. Ошо миңә бик оҡшап ҡалды. Тимәк, был күргәҙмә бик шәп үткән, яҡшы үткән һәм әйтегеҙ әле, бына һеҙ Аврораға республиканан теләгән һәр бер бала килә ала тинегеҙ. Яҡын арала ниндәй булһа саралар көтөләме улар өсөн? Бына беҙҙең тапшырыуҙы тыңланылар һәм Аврораға килергә теләк белдерҙеләр икән, нисек эләгергә? Бик күп саралар яҡын арала көтөлә. Ошо сарал тураһында һеҙ Аврора сайтында мәғлүмәт таба аласаҡһығыҙ. Әммә иң яҡын арала беҙ яңы корпус асабыҙ. Был инде ҙур мөмкинлек, шулай бит яңы корпус асылыу, ул күберәк балаларҙы әлбитергә һәм күберәк осталыҡ дәрестәре түңәрәктәр асырға мөмкинлек. Эйе, ошо яңы корпуста авиамоделдәр түңәрәгенең икенсе площадкаһы асыласаҡ. Инде бында һеҙ өйрәнеп ҡайтҡан, Мәскәүҙән өйрәнеп ҡайтҡан алымдарҙы ҡулланыу мөмкинлеге лә бар. Әлбиттә. Ниндәй ҙә булһа юғары уҡыу йорттары менән хеҙмәттәшлек итәһегеҙме? Авиамоделирование ул авиация менән бәйләнгән кешеләр өсөн. Әлбиттә, Өфө университеты, мәҫәлән, Нефтяной университеты, мәҫәлән, хеҙмәтләшлек итергә өмөтләнәбеҙ, уйлайбыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студиябыҙҙа Аврора балаларҙың таланттарын үҫтереү үҙәге уҡытыусыһы Рәмил Кәбиров булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.